Gasolin e biaha aki ta bay baha cu 13.1 cent, hibando e prijs asina na 2 florin cu 55 cent pa liter, cu ta un reduccion di 4.9%. Locual ta diesel, ta bay baha cu 10.5%, hibando e prijs na 2 florin cu 59 cent, cu ta representa un reduccion di 3.9%. Nos ta wak dus esaki ta bay entrante mañan, e ta drenta na vigor. Prijs nan ja, di gasolin cu diesel a bolbe baha. Nos ta mira si cu e desaroyo internacional demostra caba cu e periodo nos dilanti posiblemente e ta bay subi atrobe, ta subiendo caba. Baril di petroleo awe ta na 90 dollar pa baril. Recientemente OPEC a anuncia cu ta bay reduci e produccion di petroleo cu mas o menos 2 miyon baril di petroleo pa dia, cu tambe a incrementa e prijs caba y ta hisando e prijs di mercado internacional, pero pa e periodo venidero, proximo 4 siman, e prijs lo reduci ora cu e 3.1 cent y 10.5 cent pa respectivamente gasolin y diesel. Mi tata kier comparti esaki cu e comunidad di Aruba awe. Nos ta cu ja, e cifranan ta bayendo mas miho, pero ja, nos sa cu e vooruitzichten tambe ta y ja, e manera semper mi a menciona, sa cu nan ta desaroyo internacional cu nos como pais cu ta importa tur e productonan cu ta deriva di HFO, ta wordo confronta cu ne.